Sokol oxole chaco ukolin yume el yach chahi. Vale le ikko sokuk eshpahal machokui sis. Ichich Carmene kuyalike uyik alil pishanok. Dilejaba chich Mercedes yang umentik pip. Letie in mama. Inchich Carmen lala hakupip. Leticans in mama Mercedes. Letitunken ube telekinova. Inchichken atik. Pibe uhanlik pishano. Letiokutalo kanto. Inchichkan sina. Utial uyoheltik. Pish utstutan lepit tinginol Marcelo. Le casho kukin salti le kinobo, kumalop sentalo, ku alatantalo, vale matutzabal ukabao, vale tenetin tzak ukabash Lorenza, helbishim bashale. Kotesh chupa, nikiwetesh bishubeta le pivo. Tani le yana shot ke kasho, tsolekat ikte kumo. Kapoike, tsolekat ikte ako. Antzole te chas chupa matanat atelamente che, sis kabech, mamá matun le pivo. Mientras tú le kasho, te che kashat que vejucho, y te ne mantecao. Intiash Rosario, matun machin lejanalo. Tumenkuyalik inchiche siskap. Le masho beyoba, wakumachikob le pivo. Matun tahtal yetel kuhaktal. Yanikisken le Lorenza. Utial uchaka le casho kutzabal. Orégano. Tap. Pimienta. Capel ukoh ajo. Lorenza tan uchakal kume. Y chile kulala al chakushup. Utial ukital yetel unyatal uboni. Yetel kumay tal ichil uhay, kup'ah tal chakal, ukilubetale, inae, tan upoki ulejas. Kutzabal manteca y keken, ichilejucho, yetel tap. Kuchatal, yetel kabet, upatal chanchul, yetel mantecao. Inol marceloy, ki uyubi kach, lepip, yetel spelon. Inae kuhatsile kuch utial wak elpip. Le casho sok utahal. Yetel kuhoksal ichi uhay. Kumaita lejucho ichiluhay. Yetel kuhuital utial utahta. Le saa ukabay kol. Siktik lebako. Inchiche kufoksik usumile haso. Utial ukashile pivo. Usutukile inae chok leleo yetel upel chanok chul. Utial ukashile pivo.
Kut solo lo sumi. Ule ile haso. Yetel uleobo. Kumak antal. Ujaltinile hucho. Kuchu pul yetel bag. Yetel pak, cebolla, yetel uchan leop abasote. Inolmar seloy, utstutan utsabalichil, upel chan shikle kasho. Yetel yakol. Upel habanero ik. Kutsokole, kutsabal umak yetel huch. Utial utsokole, kucho oval upit kol tupach. Kukalantal utobol yetel kukashal. Usutukile ichantata ramiroy tsokupanik le pivo. Kut abik le sio. Yetel kuts ag le tunish yokol. Uteal uchak opental. Uteal ukutahale pivo. Hinchiche. Kuhashtek upol yantun mehen palal. Utial uyilik, waminantio masticambe mehen remolino. Tumen kuyalike, matutan jale pivo. Leken habak le siobo, kuhayamalop le tunichobo. Yetel kuhaya le pivo, yoko le tunichobo. Yeteleo, yetel saco. Yetel kumukul upel ora. Sok le pivo, tahchahi. Kutial mal uhasi kuyol. Le pishano kutalo hanalo. Le balcheobo kutaki kubao. Le cahnalobo, cabet uyantico, le pishano desde cementerio taktuyotochobo. Utial ukuchulov pekajo, kusaikop kibob yokolkot. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en principio y siempre, por los siglos de los Kabet siglos. uwenel se behlai, utialka ukashto, ubehle pishano, yetel umalov hanalo. Chengu oyoli lehanal kuhanti kobo. Kichahwata chinol. Kaki anay to beta behlae chalahante. Nol bishawilik hewal ukame tintene. María tahiyam kasamene men mashone to men le masho hachu yabil monobo yanuk askono o to men ksialo o tone utsialo o to men wama e bela mishmakone le betke yanukolu kinile atal teche yetelana kak mul handeche le pipo le kubetalo me le tiobe kubet kube chaluk askon menu yabilimo le kimbela Maria mau kini kimile kini kustal kini kimakola Uyashkinilti noviembre, mejen pala koshul, yetel ukap kelkinile, nohoch mako. Ukinil kukimil wamashe, kabet uman humpelhab,
Utial upahtal upip ulatzlo. In mama Mercedes, yachkab ubetik tempive.